Näiteks räägib loodusest, eelkõige metsast ja metsa maagilisest aspektist. Vaat sellised näitused, nad tekivad tegelikult mingite poliitiliste liikumiste vastukajana ja noh, ta algas ikkagi nagu selle Eesti metsapoliitika kommentaarina, aga ma ei tahtnud mitte mingil juhul teha sellist noh, plakatlikku, loosunglikku, noh, kuidagi nüüdst poliitiliselt angaseeritud väljahõiset ja siis ma hakkasin mõtlema selle peale, kuidas sõnaga, millised osad metsast on nagu kõige haavatavamad, millised on samas kõige vastupidavamad ja ma jõudsin loomulikult kiiresti selle metsa niisuguse maagilise aspektini, sest mets on meil juba kord selline koht, mis on olnud pikki aegu väga püha. Me ei ole enam see metsarahvas, kes ristipuudega ennast mattis. Me oleme tegelikult ikkagi praeguseks suuresti telefonirahvas ja internetirahvas. Ja see on nüüd nagu see kolmas aspekt, mis mind huvitas, et mis moodi need uued tehnoloogiad ja vanad pärimused, vanad pühadused, kuidas nad omavahel kokku sobivad, kuidas nad haakuvad, kas üks sööb teise ära või on nendel mingisugune selline ühisosa, kus nad saavad dialoogis olla. Ma arvan, et me ise peame kogu aeg nagu uuesti selgusele jõudma, mida need uued kontekstid meie jaoks tähendavad ja kuidas nende suutes kontekstides olla ja elada. Ma tahtsin igal juhul seda, et nagu proovida kokku panna kui palju erinevaid põlvkondi, erinevaid vaatenurki ja erinevaid tehnikaid ja nagu lähenemisviise. Et nagu näha, kas nagu tekib selline, kas me saame nagu akordi nendest dissonantsetest asjadest või tekib kakofoonia. Eks sellisesse näitusesse, nagu siin, võiks ju alati lisada mingisuguseid asju ja juurde tuua ja see maastikumaali esindabki praegu siin ainult Valdo Rohakas, kelle ma kutsusin sisse mitmel põhjusel. Esiteks ta on õpetaja ja teiseks ta on minu mõelest nagu üks nagu kõige maagilisema looduse suhtumisega maastikumaali ja kes meil siin Eestis on, peale kaubad on juba surnud. Surnusuuskade näitust ei saa teha ainult elavate kunstnikega. Eks siin ongi niimoodi, et enamus kunstnike ju tegelikult ainult markeerivad niukast suuremat kehandit, mida nad esindavad iga üks omal kombel. Et seda näitust saab ju tegelikult veel ju palju edasi mõtelda ja käivitab sellist elementi täna vaataja kujutlusvõimet, kes saab siis nagu mõttes edasi liikuda neid erinevaid voolusid pidi ja erinevaid koolkondi pidi, kes siin ennast näitavad iga üks sellise väikese eksempli kaudu. Kui ma hakkasin seda näitust komponeerima, siis mul oli nagu eelkõige see vaala ruum oli silmes, see oli spetsiaalselt vaala jaoks tehtud näitus. Kogu see kujundus tekis sellest vaala industriaalarhitektuurist, kus nagu see vertikaalne jaotus on niivõrd suur ja võimas ja valdav. Ja seal ma mängisingi nagu puhtalt vertikaalidele hästi palju ja samas tekitasin selliseid
noh, neid ristuvaid kontrastseid horisontaaljaotusi sinna tänna. Ja siinne ruum, see võimaldab absoluutselt hoopis teistsugust lähenemist juba see, et on nagu noh, kolm suhteliselt autonoomset pinda, kus saab nagu kolm erinevat maailma ehitada. Ja need ongi minu mõelest kaks täiesti erinevat näitust peale kauba. Siin Tartus on lisaks veel kaks kunstniku, mitmel kunstnikul on noh, veel uusi töid, mida Vaalas ei olnud, mitmel põhjusel, kas sellepärast, et ei mahtunud või sellepärast, et need ei olnud siis veel nagu aktualiseerunud minu jaoks selle näituse kontekstis. Aga nüüd on nad siin ja see ongi täiesti teine näitus, see on järgmine näitus.